Loz-nyuonh aac, ziex doic aac, maux gorn-buonv oix jiem ziuh aac, maaih buonv mbeix dauh maaih oc gorn. Baac dauh mbe cietv fingx aac, se maaih ziex yangh oc, yaac maaih hungh kouv lorh fou cai. Lorh lienh aac, miangh zieqv ciqv cai nzengc aac, setv baaix dauh saeng mbeu lorh huaang. Seix zaangc aac, ziouc dingc dongh yietv yangh oc, leiz luoqc baeqc hoqc juangc yietv oc nyinh. Lienh toic aac, nyanc hnyangx aac, nzoih aac, geu nzengc aac, ziex horngc oc, kuaax yaangh duqv muonc aac, nyinh. Ziex dorh waac oc, ziex dorh mbe naaiv zingh nzoih zunv naaiv dingc aac, hanc nzoih maaih nyienv weic duqv waac faang oc buangh. Zeiz gaax naaic oc, oix heuc aac, dorh nyei naaic nyouv tongx jouh zien oc nyinh, liangx taux sin. Cuotv nyieqc mbe youh jai oc, horngc guiev horngc oc, zornc oc zinh. Ziex yangh aac duqv aac, cuotv nyieqc mbe youh jai oc, horngc guiev horngc oc, zornc oc zinh. Ziex yangh duqv douh nzoih. Yiem yunh mbe naamh nyouh aac, yaac mbeu njiec naamh nyouh lorz haanh nzenc loz nyienx. Yaac maaih mbe zornc aac, zinh fiou fuqv guei, youc maaih la'yungc aqv duqv aqv taam maux. Baeqv hoc aac, guei yiem aac, yaac mv tuix weic kouv leih muangx aqv fiem. Se naanc njaaux yangh. Mienh maanc aac, yietv ninh oc aac, se maaih yietv oix zuangx yiem sienx hlo nyinh zunh njaaux yangh. Liouh lunc aac, nzanc, nzanc, mouc cai doix beiv hnangv gouv ngongh niouc maa beic. Liouh lunc weic cuotv nor muonc, meih jih lanv faanv o buangh, gaengh gopv nzengc liouh laac. Liouh lunc aac, taam kuaax aac, meih ziangh jouv tin o bun, feix nziouv cingx weih hingh. Tin bun mbeix yiem ziuv aac, nzoih daaih porv yie ziouv yie niangh ziuv mienh fiem. Fingx mbuo maiv zuangx yangh, fiem maanc fangx haaix jouv zien o nyinh, orn zorc fiem. Haaix jouv yiem zien nzoih mbeu njiec, i siuv lo nyanc, mutv mingh naaic oix singx. Haiz gorngv yie gorngv hnangv laaic mv benx muangx lorh, njang hnoi mbuo deix muoz-doic zuangx ziuh lungh ndiev muoz-doic haiz wuov, lienc daaih nor soux naaiv gorngv bie duqv hiuv. Mv benx muangx yie se hiuv jiex nyiemc sau naaic yie se mv gorngv laaix, mv benx muangx. Haiz gorngv muangx duqv nyei lorh, mbuo mbuox dinh hnoi gorngv tim jiex. Gaax mbuo lungh ndiev zuangx muoz-doic muangx gaax gorngv, yie yiem naaiv Fuqv Yien Mbatc Mbopv, thon Kuei Gau. Mangc gaax gorngv benx muangx lorh wuov, mbuo aengx zunh mbuox yie. Haiz gorngv mv benx muangx wuov, gorngv mbuox yie. Nor hnangv, muonz naamh mbonx haih damx mbonx. Haiz gorngv yie gorngv hnangv laaic mv benx muangx lorh, njang hnoi mbuo deix muoz-doic zuangx ziuh lungh ndiev muoz-doic haiz wuov, lienc daaih nor sox naaiv gorngv bie duqv hiuv. Mv benx muangx yie se hiuv jiex nyiemc sau naaic yie se mv gorngv laaix, mv benx muangx. Songx doz mbe nyunc waangc ndorngc, ho ngorc hiv baav faaux mbe daaih yienh faanx, yaac se winh jaax, winh jaax ciangv kuaaiv mbe duonx zongh youz, ni yorc baav saauc mbe ziouc zuqc guaaiv o zaam ndau gaax songx siangx tien ndengc. Ho ngorc hiv zongx yaangh mbe daaih yienh faanx, winh jaax yaac se mbe, winh jaax yaac se ciangv kuaaiv mbe duonx zongh youz, ni yorc baav duonx muonc nziex ndamv o tien sic saauc zaamv njunc muc faanx. Ho. Ngam nyei. Mbuo laaix daaih. Nzaaux sin baac liuz sin zoux nzengc mborqv, zoux laaix bieqc cang nzengc huaa mborqv. Wuov mangc ga'zengh njiec nzaaux sin mv gaax jaiv. Yienh huaang yaac se zaux zaangv yietv maengc yaac se sai-daauh sic juov sai-daauh, mbuv yaac se guv hlaax yaac se zaux, baac zingx ngaanh nzienh yaac se naaiv zuqc sic caeqv nzaanx, caeqv nzaanx, caeqv nzaanx fuqv saeng fuqv waangc hnyangx fuqv huaanh hnyouv caeqv leih yaac se sic nyienv, caeqv nzaanx yaac se caeqv nyaiv yaac se sic, yietv mengh hoic ndaatc sic yaac se yietv mengh. Yaac se duqv sic. Caeqv nzaanx yaac se yietc luc mengh hiaah yietc luc sueiv waanv m'buo yienh huaang zaux zaangv, yaac se naaiv yietv maengc yaac se sai-daauh, yaac se caeqv nzaanx yaac se naaiv baac zingx ngaanh nzienh yaac se i, caeqv nzaanx yaac se saeng fuqv waangc. Fuqv saeng yaac se fuqv waangc huaanh hnyouv sic yietv mengh, yietv dorngh faam-cing daaih doqc caeqv nzaanx yaac se naaiv yaac se yietv dorngh faam-cing yaac se caeqv nzaanx yaac se naaiv, yangh biuv yaac haamh juov yien yietv zeiv guanh cung dinc yietv ndoqc caeqv nzaanx dongh lorh saauh bengv sic gorx yuonh zei zaanv ndaanh guv huaa mingh zaanv jienv baav ngaanh nzienh, yaac se dih duqv cien ndaauh dih duqv cien nyeic cien gong yietv liouh zuqc sic caeqv nzaanx duqv sic yaac se caeqv nzaanx, caeqv nzaanx yaac se longc ndorngc, caeqv nzaanx yaac se hoic ndaangc yaac se yietv siaa yietv wuonc yaac se yietv siaa yaac se yietv wuonc loz ciaa laauh zaux zuqc sic caeqv nzaanx duqv sic caeqv nzaanx dongh lorh saauh bengv sic gorx yuonh zei, yaac se saa ciang lingh baac ceng yietv ciang saan lingh ndaangc se naaiv yaac se zuqc sic caeqv nzaanx, buov sic caeqv nzaanx yaac se naaiv caeqv nzaanx yaac se siang-beng ndaauh siangx horpc sorng caeqv gaaiv mengh si gaamh ziv saapc nyic yienh laauh lih wuonc zaux, yaac se naaiv zuqc sic caeqv nzaanx, caeqv nzaanx. Dongh bieqc yaac se ziouv muonh, norqc ziouv yaac se yaauv gong laah aqv. Dongh nzienh, dongh maa dienx diuc, dongh nzienh dueiv fuqv dongh maa yaac se guei nzoh, yaac buv yaac jauv. Norqc ziouv yaac se yaauv gong laah yietv duqv yaac se gong nzengc aqv. Ziouv laengz tin daaih yaac se naaiv Naaiv ih hnyangx naaiv haaix nyungc hnyangx laac? Ih hnyangx mbaeqv bueih mauz hnyangx oc. Wuov ih norm naaiv haaix nyungc hlaax? Ih hitv naaiv mbaeqv faah hlaax saeng-yietv. Faah hlaax saeng-yietv jingc haaix nyungc nyei? Loz-hnoi ninh mbuo zeix daaih gorngv jingc mba'ong wuov. Wuov jingc laaix mba'ong laaix zoux duqv mbui mv duqv aac? Mv zoux mbui ov, nziaauc ndaaih lo. Wuov hitv nor dorngx naaiv yie haaix naaic? Naaiv mbaeqv yiem ndau Mbaanc Mbokv maah. Yiem Mbaanc Mbokv mbaeqv yiem haaix nyungc thôn aac? Yiem Mbaanc Mbokv yiem ndau thôn Naah Kouc. Xã. xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Yie mbuo Loz-Leiz mienh, wuov domh Loz-Leiz Sieqv Buic oc. Baanh Buic mbaeqv ih waanc fuv zanx youv caaiv longh. Naaiv mbaeqv sou loz-hnoi ninh mbuo nzungh gouv zunh mbuox zeiv-fun, mv bun ndouv zinh, mv bun ndouv ndeic ndouv lo laic. Gorngv muangx mbaeqv gorngv maah. Doic dauh mbe tim oc baan oc, coqv sou fienx oc, pou doic coqv qiex taux tin oc borqc. Nyanc daaih mbaeqc taux winh, sou taux orn oc, jaiv zaqc zunh daaux douc guiev horc. Tin-fouv mbaeqc zaux sou nzueic tin-qouv, deic fouv jaiv waanc nzueic lauz lorz. Yangh gen mbaeqc fungx sou maah minc qouv, suiv fouv fungx sou morngx taux. Nyanc zunh mbaeqc yaac mv bei aqv, zien horc jaav oc. Nyorx faaux liangx siouv ndouv torh lorz. Tingx wuonh mbaeqc buangh cui aqv, guiex dauh zaangc oc. Sueih hiuv duqv bei nzaaux yie dorh. Sai doqc mbaeqc hoqc sai mbaeqc hoqc doqc aqv, maaih mengh nzaangc oc. Hoqc buv ndouv zinh aqv, i duqv morc. Ndouv zinh mbaeqc cin maanc aqv, i duqv zoux nanv korv liouh daic, maaih diuv horc. Buv duang mbaeqc zornc zinh aqv, naanc duqv fouv yietv zeiz taux siouv yienh zeiz oc borqc. Ndouv duqv mbaeqc hingh aqv daic, se yiemx jinx aqv guiex, youc nziex sueih daaih yiemc noic horc. Jinx nyanc mbaeqc ndouv zinh, maaic ngongh aqv gouv, jinx nyanc ndouv buv maaic jiu ngorc. Duqv zinh mbaeqc nquenh haiz aqv, sueih zinh yie oc, corc bouc korv-lienh yienh lueic borqc. Qiemx nyanc mbaeqc zinh zeiv aqv, beic nyanc naanc oc, qangx nyanc taux uv maaic caeng oc lorqc. Ndouv buv mbaeqc ziec nyanc, fiem duangh aqv oc. Daaih qiqv jaax daaih yiem noic horc. Nyienc hanc mbev zinh aac zoic, ziqv hoic maengx oc. Domh ndongc njiec mongh houv baav zouv torc. Ndouv buv ziex nyanc mengh sing ciouv, baav nyanc zunh siuv waaic jiu ngorc. Qiemx nyanc mbev jienv baav mbev jaax zoic, zoux hauh hanc oc. Cing weic junh zeiv zaangv ziuh ngorc. Yuoqc nyanc mbev ei duqv waac loz nyanc waac dingc nyanc fuqv gueix cai yunh nor lorz. Cangx gaax mbev baav bung aac, baav luangc aav tingx oc. I guaix loz nyanc aac, sutv waac dorc. Zinh ziuh mbev maaih gorx jaax zoic buv oc. Maanc gunv jaax zoic ndouv njiec horc. Ndouv zinh mbev zoux zaqc in weic buv oc. Diex dorh hauh haan beic gaanv morc. Dangh jaax mbev daaih forv aac, yaac jinx naaiv guiex i tongx ciangh gueiv orm duang oc borc. Zoix seix mbev yiemc sienx aac, loz nyanc waac luangh daaih goiv fingx nziex caa ngorc. Yietv zeiv mbev ziouc sueih aac, naanc duqv nzuonx oc. Sueih liuh buonv zeqc naaic, yiem noic horc. Mongc buv mbev yongh waac se naanc duqv fouv, saeng eix zornc zeqc naaic, cingx duqv dorc. Yietv gorx mbev ndouv aac zinc, juov gorx waac i seix zaangc yienh ziangh aac, jinx ziex dorc. Qiex jiemh mbev zinh nyanc se yuangc yiem njiec, yietv caangh yietc ndiqv mbev jinx yiem oc lorqc. Baamh cuonv mbev zienh faanv aac, njiec maah guonv aac, ciangh maauc aac, tongx yiem oc morc. Maaih nzaic mbev yiem njiec aac, mauc nzaic kuv goiv hiongh, wienc jinv mbev nimc laanh aac torc. Zoux gong mbaeqc zornc zinc aqv, cing weic buv gaengh cun, siou nzaeqv mbaeqc yaac mv caa ngorc. Nzueic tin mbaeqc bun paaiv aqv, youc maengx zoux qaqv leiz maaih gong guv dorc. Sou daaih mbe kuinx luangc, tiqv kuv waac, tingx nyanc orqc. Jaav huaangv mbaeqc i caa ngorc, hiaaux dorngh mbaeqc aqv, korv-leiz aqv, cing weic gueiv fiou fiam, mbeux ndau mbaeqc zaanx gong korv. Hiuv lai mbaeqc aqv, ziangh nyanc, beih zaanv aqv, tuix i duqv waaic fiam, guaax nyieqc borqc. Maaih cien mbaeqc maaih ceqv aqv, guanh kan aqv, taux mouc cien mouc ceqv hanc yie ngorc. Cin nyinh mbaeqc maanc waac, se juangc yietv aqv, zeiv oix tuix njiec faam toi, guaav daaih lorz. Diuh nzungh gouv taux naaiv liuz, muoz-doic lungh ndiev mienh muangx gaax, haih benx muangx kuh muangx mbuo yie tim deix oc. Orv, yie ga'hlen dauh la'mbaeqv wuov, ninh mbuo muoz-zaeqc muoz oc. Hieh saan duonv guei hieh saan naang, lungh sienh zuqv gorqv guei sienh zuqv ndaanx. Sienh mienh maanc doic o, baav jien o, lienc. Yaac yaauc gaax saan jien lienh leih weih ndaauv nzuonx. Zongc yaauc siang ndaanx, sienh mienh maanc doic baav jien o, lienc. Yaac yaauc gaax saan leih jien lienh leih weih ndaauv nzuonx. Zongc yaauc siang seng o, zorqv zeng o, maengc, apv haaix youh gorx zinh zueiz haaix. Henv, lorz liuz guoqv nguaaic ni haaix gaax saanh maengc yungz nzoih duqv diuh orv yungz mbuo kuv mborqv. Weic saanh daaih ziv daaih liuz sienx fungx, laengz ndaanh duqv diuh baav zaax lorngx buonv, buonv ndau duqv diuh orv laav faanh oc. Naanc, mingh laav faanh ndaanh leiz nzih mungz liouc, laav liouc faanh ndaanh oc, dengc ciem oc. Ndau, ciem ndau yaac buonv saanh yaac, buonv ciem mbuo yaac heuc faanh yaac heuc. Yietc saanh duqv guei yietc saanh, sienx duqv guei sienx duqv ndaangc. Yaac yaac mengh nguaaiv guaix cien lienh gaax saanh weih ndau, nzuonx apv haaix youh gorx zinh zueiz hnaangx. Henv, yiem aav mbuo naaiv buonv weic mbaang faaux daaih yietc longc gaax ziv jiem nyei jiem sic ziouc zuov sic zieqv, baav saauv guaav naaiv sic nyanc, ziouc se baac dongh sic zong. Liuz saa guai tengx, sieqv daaih sieqv faang gengh siang jiem, sieqv faang lorz liuz saa guai tengx, sieqv daaih beiv saa faang gueix sueiv, saa faang lorz liuz saa guai tengx, mv daaih dongh yangh mungc div duqv, dongh yangh lorz liuz saa guai tengx, saa orqc baav baav muqc ndengc. Zorngx ziuc, maiv oix zorngx ziuc aqv. Daaih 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 daaih. Zungv waangc zungv ziangx saanc nyeic sienx buv ziex maaih o, baav horc siev nyanc, se zuqc duqv yongh, doz lorz yongh hoz yienc meih ndongc nziv, caux gaaiv meih sic nyeic gaaih ndaaiv nziv dongh tengx wuov. Ndaauh siang o, dengv ciem o, ndaauh ciem ndaauh mbev yaac duonv mbev saanh yaac duonv ciem meih yaac heuc guaiv yaac o, leiz yietc saanh mbev duonv guei. Meih lorz leiz guoqv yienv ndorngx aac, saanh ceng o, zengx maengx, guv zaamh daaih zoux leiz sic leiz guv duqv daaih tien cuonx zorqv bienh aac, nyunc laangc youc bienh se ziv zorqv ndienx guv guon youc ndienx o, buv leiz saanh ndienx o, lengx waangc ziangh nyanc o, dengx maiv guaax mbev cien lienh o, gaax saanh aac, weih ndau nzuonx zongc yaac siang seng o, zorqv zengx o, maengx liuz maengx aapv zoih mbev nyunc waangc ndienx wuonh sic daaih sorv zungv guonh saaux. Hoc doic aeqv, cien lienh aac, weih ndau nzuonx aapv haaix youh gorx zinv zueiz o, hnaangx laaix doz zaamv cuv o, baav lauh o, saangx huv aac, ndaangc caav sengx biaa fuqv lengh wangc jaax tien lueiz zuqv lueiz lengh. gaax waangc. Liuz gaax mbenc dangv mbenc dengv torngx hieh youh zengv daauv guaax oc, qienx longx. Jangx jiez waangc mungh niangh niangh waangc nzoh. Tien ziangx waangc nzoh deix ziangx youc zieqv daapc zieqv fuqv hieh sieqv meiv jiem sienx hongh sienx siouv sienx niangh niangh. Faah gaaix kaav gaaix aeqv, daaih waangc hnyouv se zong mbaeqc duqv yongh oc. Duqv lorz yongh hoc yietc mengh, ndongc nziv caix gaaix mengh sic. Nyic gaax ndaaiv nziv dongh tengx, ndaauv siangx oc, dengv ciem oc, ndaauv. Đâm ra cuối cùng thì đấy ý này. Haaix longc waangc wuov lorh sic zieqv, jaa-sien, saeng-zoix yangh gen sic siangx suqv qiex bux mingh qin lih qin zorqv. Naaiv tien tangh tuv dic siang sin yauz laaih. Daaih meih jaax zih yuonx hnyouv buc yuonx hnyouv. Daaih meih jaax zih yuonx hnyouv yuonx gaav yuonx lih. Wuov su daaih daan sin daaux daaux mienz cien touh siangx. Daaih meih sinx beiv sinx linh wuov su yinh i yangh jaax caux siouv fen hnyouv. Yangh jaax Daaih meih yangh jaax caux siouv fen hnyouv. Daaih meih sinx beiv sinx linh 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 sinx jaaux. Mbuo tangh gorqv ziouc saan ziangx jun jaa qiv daaih fei. Daaih meih yangh beiv jiex zuonx yangh beiv zih lux hnyaax laaih. Yaac se sinx gong sinx mou siang sin. Jaax zih yuonx hnyouv buc yuonx hnyouv, yuonx gaav yuonx hnyouv, yuonx gaav yuonx lih wuov su jin yic jin sic zaangh daaix saan cin daaix daaux mienz cien touh siangx saan beiv saan jaax hnyaax laaih oc. Daaih meih sinx beiv sinx linh wuov su yinh i yangh jaux caux siouv fen hnyouv. Daaih meih yangh beiv caux siouv fen hnyouv, in beiv jiex zuonx yangh beiv zih lux. Daaih guv jong saa ciang lih noic, ndau siangx dunx guiex zinh. Hoz hnoi ih daaih cien mienh mangc daav weih ndaamv nzuonx mietc. Yaac se naaiv cin linh, se naaiv biouv buo weic fin zouv ga'sien. Cin ninh maanc doic baac daav faanh zoi fuqv naanc baac daav weih ndaauh nzuonx mietc. Yorc yaauv weih ndaauh nzuonx mietc, m'si fungc ndaauh zaamv ndaauh fungc juoqv zaamv juoqv. Naaiv yaac se naaiv dorngx mengh daaih guv jong saa ciang lih noic dunx guiex huaax cim. Daaih mueiz daic muoqc liemh liemh zoux zengh jinx gorngv-suiv yaauh yaauh zoux zengx mengh. Naaiv yaac se saa daaih guv jong mbaih mengh zengh jinx, mienh mienh maaih buonc, ziec linh nyei se yietc funx. Hoz hnoi ih daaih naaiv buo weic fin zouv ga'sien. Cin ninh maanc doic ziepc minh ciang sin baac daav weih ndaauh nzuonx mietc cin linh naaiv buo weic fin zouv ga'sien ov. Yaac se naaiv dunx guiex huaax cim yietc muonz ih liouc, dunx guiex duoqv ndongh yaac se lih ndaauh. Daaih mueiz yangh bui yangh jaaux dunx guiex huaax cim aqv. Yietv nzoih yietv nzengc dunx guiex ziepc minh ciang sin hoz hnoi ih daaih cin ninh maanc doic yangh jaaux caeqv siouv bun hnyouv, yiem jaaux caeqv siouv bun leih. Hoz hnoi muoz gapv duqv benx naaiv meih huaax cim, gapv duqv benx yietv norm duoqv ndongh, muoz sic duqv weih ndaauh nzuonx mietc siouv muqc gapv duqv benx duoqv ndongh. Yaac se siouv muqc gapv duqv benx huaax cim baac daqv weih ndaauh nzuonx mienc. Mbuo ziepc mingh ciang sin zoqc maaih weih ndaauh nzuonx mienc. Zoqc maaih nyutc mengh yaac se nyutc daaih cim yaac se yietv mienh ih liuz daaih mueiz yaac se naaiv loz-ong taaix zouv jaa-fin yaac se saang ceng daic doqc zuangx sai yiem yaangh sai diex. Zieqc linv njiec funx naaiv se nyutc daaih guv jong zieqc linv njiec funx huaax cim yaac se daaih muoqc liemh liemh zoux zengh jinx gorngv-suiv yaauh yaauh zoux zongx zengx mengh yaac se mienh mienh zieqc linv njiec funx hlo hnoi. Bienh bung deic ziouv zaangc jaiv zong jaiv hatc jaiv buo jaiv zien mengh mienh mienh zieqc linv njiec funx. Yaac se naaiv huaax cim hlo hnoi cin ninh maanc doic daaih daav weih ndaauh nzuonx mienc. Daav mueiz weih ndaauh nzuonx mienc, m'sing gong ndaauh zaamv ndaauh nyutc daaih guv jong mbaanh mengh zengh jinx gong juoqv zaamv juoqv. Daav mueiz yaangh bun yaangh jaax yaac se caeqv siouv bun hnyouv bun se zieqc ninh ciang sin. Yiem jaax yaangh jaax caeqv siouv bun hnyouv sengx jaax caeqv siouv bun leih yiem bun yiem jaax jitv bieqc hlo hnoi cin ninh maanc doic daaih daav weih ndaauh nzuonx mienc. Yaauv baac jaax-zih yaauv ciangh yaauv duonv. Daav weih jaax-zih yaac se yaauv ciangh. Naaiv yaac se hieh zienh orqc gueiv. Yaac se naaiv buoqc se buo weic fin-zouv jaa-fin yaac se. Daav mueiz siangx sengx nyutc daaih guv jong waangh yietv waangh nyic gong nzoh loz guon zengx faatv ziangx hoz saam lorngh caqv seng siev meix jiem ndongh nyutc nyouz waangh muv niangh niangh lueiz duv. Siang saang daaih daic taaih yiem taaih yaangh taaix baeqc seng guon mbaih mengh zengx jinx. Yungz hoz yaac se naaiv yietc mengh ndongh nziv yiem yaangh sic mbuv. Yungz hoz sic naamh guon sin daaih zaangc oix daaih dorngh mengh nyutc daaih guv jong. Yaac se naaiv dunx bieqc yaac se duqv nzunv yietv ndiouh hoz hnoi faang dangc buo weic fin-zouv gaax sienh. Maanc doic waanc guv cin ciou baac daqv yaac duqv nzunv. Meih yaac se naaiv yaac se ziepc mingh ciang sin muoz gapv duqv benx yietv diuh duqv nzunv. Mangc daaih weih ndaauh nzuonx sienx nyienh hnaangx gorngv buv oc nziex sanc yaac se orqc guaix mbe zaux faanv faanv. Ho ndaaih saam buv hnaangx gorngv doz aav cuonx nzengc, aav sic gorngv hnaangx gorngv nzuonx mbaamh nzengc. Yaac se tien sic jiem nyienv hnaangx gorngv buv nziex sanc orqc guaix mbe aav nziex sanc ziouc guaix mbe baav lauh ndengc. Ho ndaaih sic buv hnaangx gorngv doz sueih aav daaih lorz nzengc, daav hoic jiem zingh guaix sanc gengh. Nyienh muonh nyienh doz ciangx orn lorz guaix muonh guaix doz mbe aav zaamv nziex zengc. Catv buv hnaangx gorngv mbe doz aav songx doz mbe nyutc waangc ndorngx. Ho ngorc hiv baav faaux mbe daaih yienh faanv yaac se winh jaax, winh jaax ciangx guaix mbe duonx zongh youz. Ni yorc baav saauc mbe ziouc zuqc guaix oc zaamv ndaauh gaaix songx siangx tien ndengc. Ho ngorc hiv zongx yangh mbe daaih yienh faanv winh jaax yaac se mbe, winh jaax yaac se ciangx guaix mbe aav duonx zongh youz. Ni yorc baav duonx muonc nziex ndamv oc tien sic saauc zaamv njunc muv faanv. Ho. Hungh aac, diex gunv hungh dinc nyei gaengh faatv nyei gaengh hungh diex gunv ziouc dingc. Gunv duqv aav ziouc aav dingc faatv tin ndiev, gunv duqv ziouc dingc yiem hiuv beic. Ei ndaangc aav mbaangv hoc daaih ndaengx ndaauv, nzaeng duqv haac mbingc jing saeng maaih. Jing saeng weic cuotv aav daaih dongh fiem ei, binv mbuo Iu-Mienh zeiz hiuv ziouc. Bienh gouv mbe kuaaiv tien aav jing saeng heix, binv mbuo Iu-Mienh zeiz hiuv ziouc. Mbuo zuangx mienh mbe maaih caaih dongh fiem ei, Beiv guaiv wienc aqv, ziouc dingc jing saeng maaic. Beiv ngaanc beiv jin jaa, mbuo naamh aqv fuix, nqaeqv ngaanc tengx gong muonc niouv nyaah. Mbuo ngaanc jiex jaa ei gorx ndaangc, ei gorx mbaangc huoc aengx zuangx tin. Liuz nyei. Liuz nor. Meih deic yiem naaiv dorngx mienh naaic? Yie deic yie yiem kuh Naac Kouc. Naac Kouc yiem xã haaix nyungc? Xã Phú Yên. Huyện haaix naaiv? Huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang. Wuov deic meih hiuv duqv ba'ziex hnyangx nyei aqv? Deic yie duqv 6 deix hnyangx. 6 deix hnyangx. Hiuv ih hnoi naaiv jingc deix haaix nyungc maaih haaix nyungc zipv nyei? Ih hnoi naaiv jingc baac hlaax saeng-yietv jingc mba'gouv zipv. Jingc mba'gouv fai nziaauc fai se zoux gong? Nziaauc, jingc nziaauc. Wuov hiuv deix meih ih hnoi nziaauc meih maaih haaix nyungc gouv nyinh gorngv mbuox diuh diuh lungh ndiev muoz-doic tengx muangx nyei, tengx jaiv nzauh nyei? Yie se sangx dangv deix dorn mbuo ih zanc ganh duqv sangx dangv cuotv mbuo se baaux diqv dorn nzung bun meih bun muangx zuangx ziuh cuotv lungh ndiev. Benx muangx se muangx, benx muangx maiv se guangc. Wuov deix meih hnamv duqv gorngv haaix nyungc gouv nzung naaic? Hnamv gorngv gouv nzung jaax gorngv loz-hnoi mbuo gouv nyinh deix cuotv wuov, mienh maanc wuov. Deix hnamv ziangx nyei, dangh gorngv mbuo yietc dangh mbuo la'kuqv deix deix. Bienh gauh mbe koiv tin oc, zeiz liemh aqv daic guv haic, se zeiv mueiz zeiv nyienh oc, maanc oc. Zeiv cuotv mbe nyienh maanc aac, fatv gormx jiex dauh tin ndiev daic. Fatv gormx maah tin ndiev, zamv sen mbe, zamv ndiev zamv baaix sen oc dauh. Gengh bun jangx sorm gorngv gengh mv benx mbuo haa. Mborqv jiex dauh mbe mborqv naaiv aac, zamv kuiv leiz. Ziex doix ninh oc, gen oc. Zamv kuiv mbe zamv leiz aac, khó khăn aac, samau benx oc, qiex oc. Ca'ndongc jiex aac, cuotv daaih aac, wuonx ndongc weic njiec haax oc, cun aac, huaang baengc aac liuz. Wuonx ndongc aac, njiec huaang oc, baengc oc. Koi lingc aac, koi daic oc. Koi maaih lingc oc, daic. Ndongc jiex camv cuotv oc, mbiauh nyim meih. Yietc janv naaiv zuangx njiec lingh oc, daic oc. Ca'baeqv janx naaiv buonc oc, fangx taux biouv cun oc, maux. Biouv duqv mbeix cun maux, za'maaih benx aqv qiex oc, cingx duqv nquen oc, yaac zanc teix mbueiz mbaanh jeiv mbeix ndau maaih aqv jauv dauh oc. Se maaih aqv jauv dauh, cin diuc hangc huaav baeqv yangh jeiv dauh maaih nzoih oc. Hoqc sai aqv, hoqc doqc maaih mengh nzangc, hoqc gienh, hoqc fouv mbeix gunv ziouc dingc oc. Hoqc duqv mbeix sai aqv, zinh jomc yietv seix maaih zinh oc. Sai cuotv mouc zinh nzuonx, sai njiec gorngv taanx oc. Suiv torngv oc, heuc oc. Se maaih mbeix jauv dauh aqv. Naaiv hnangv baav ndapv maaih ndienx aqv, baengh giex jauv dauh aqv. Baengh bieqc mbeix bung huaav maaih ndienx ziux, bun nzanc ziux jauv duangc oc. Haiz nyienz mbeix maaih gong aqv, maaih ndienx ziux. Ninh daaih, ninh daaih. Wuov hitv baeqv meih maaih haaix nyungc gouv nyinh, loz-hnoi gouv nyinh gorngv mbuox lungh ndiev nyei. Yie aengx maaih borqv sou mbaeqv mv zeiz gouv nyinh nzung nauv. Hnyangx haaix naaiv nyiemc zaanh guih zeix hnyangx naaiv ninh mbuo muoz-doic gorngv waac mv zuqc, mbuo mv maaih zoux hoic mienh, ninh mbuo gorngv hoic mbuo haiz mv mbuoqc duqv yie. Dorh yie mingh gorngv lungh ndiev, yie se zoux nzung daaih bun zuangx mienh lungh ndiev duqv hiuv duqv muangx nyei nzung nor hnangv. Ninh mbuo muoz-doic ninh mbuo zongc zouv ninh mbuo gorngv laaic yie zoux doqc ndie ninh mbuo, yie mv duqv zoux. Yie coux nzung gorngv faaux naaiv bun muoz-doic zuangx lungh ndiev mienh muangx tin ndiangx leiz aac. Muoz-doic gengh mienh se dongh mienh mv dongh hnyouv, mv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv mv zingx, ninh ganh hnyouv maah, laaic gorngv hoic muoz-baeqv, yie mbuo gorngv bun ninh muoz-doic mbuo jaiv nzauh. Cih hiaangx mbaeqc jiex maah, ninh nor gueic zeiv fuiv, cietv nyunc corc zunc aac, coux fienx oc piaux. Baeqc zeiv mbaeqc pauh doic aqv, yaac mv in nzaac i ziqv weic zongh zeiv oc, jaav waac daaux. Cien lauh mbaeqc zong sai aac, juangc ong aac biuv zorngh nyinh, coux duqv mbaeqc zongx fiem mouz daaux. Nyiemc zaanh mbaeqc ninh gen aac, 10 nyunc norqc zorngh maaic, kungx waac guiex cun oc daaux. Miuc-daan mbaeqc buonv aac yaanc, se baengc juangc aac jueiv oc, wuov ndiev baengc juangc baeqv yangh oc nzaaux. Yaac maaih mbaeqc haaix jouv aac, hlang aiv waac, yaac maaih orv dauh doz mueiz fun. Yie ninh mbaeqc nyeic fuix yaac juangc zuangx muoz oc, yaac maaih haaix jouv ciouv nyinh oc daaux. Nyaanh zinh mbaeqc bun biux aac, baengc fiem ei yuoqc nzoih, dongh ei kuv fiem oc daaux. Geu njiec mbaeqc nyiemc maac zanc aac, fuix duqv norqc i haengh taux mueiz jaax kuv waac daaux. Yuoqc nzoih mbaeqc dongh aac fiem oc daaih fiou muoz, mueiz zeiz kouv duangh oc, maiv duqv gaux. Zengc jin mbaeqc zongx maaih yaac fouv gorx ting mueiz, maiv duqv yietv nzang oc gaux. Miuc-daan mbaeqc yaac hiuv beiv aqv, mueiz orv douv yaac hiuv mueiz fiem maaih gorx daaux. Jiem ninh mbaeqc zingh beiv aac, mueiz fiem ei kungx zaux jaav nyinh nor, guiex zuangx oc ciaux. Miuc-daan mbaeqc yaac mv zeiz aqv, nyanc orv douv yaac mv zeiz huv laangc oc fiem leiz dauh. Mueiz fun mbaeqc binc zeiz aqv, ndouv zinc jueiv tin ndiev yaac maaic daav jaax gaux. Yaac mv hiuv mbaeqc haiz nyanc aqv, win siouc taux mueiz zorngh kungx waac baav miuc ndaamc. Kungx zaux mbaeqc hinh aac nyinh aqv, yaac mv zien waac zaux mueiz wuonc mbaeqc nzuonx fai tin. Dorh miuc mbaeqc mengh dauh aqv, zunc tin ndiev tin-dorngh nzuonx nzaav lorz taan dauh. Oix longc mbaeqc maiv yiem gong aac, siou waac nzuonx, siou nzuonx jaax nyinc, zeiz siou dorngx. Orv nyanc mbaeqc zaux nyinc aac, jaax zorngh waac, tin ndiev nyanc maanc, yiem sienx nor nyinc nor. Nyinc youh mbaeqc maaih dorh sox yiem zien nor, faam dauh liangx jouv zuangx nyanc beic. Duqv hiuv mbaeqc orv aac nyanc aac, jaax zaux hoic ti mengh, tin ndiev mbaeqc duqv beic oc nyinc nor. Haengh suonc mbaeqc ziec nyanc aac, siouc diev waac, haengh orv ziec nyanc, maaih orv jaux. Tin zaangc mbaeqc yaac maaih qiv yienv nor, jienv nor, deix njiec yaac maaih la'haaix tingx wuonh. Maaih nyanc mbaeqc gueix fin aac, yiem gen louc niouh taux maaih mienh mbaeqc dangh jouh daaux. Naaiv liuz.